Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tuma palangit do tanoon. Amen. Songono do di dok Tuhani, paujojon muna maau, lau martangi yang tuau, jala tanginok kumahamu. Jala lulu muna maau las jupang hamu molotung dulu hamu au sian nasar hamuna jadi jupang hamu do au. Haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan debata pergogo na suatu dosan holan alani asini rob sambing do hubain na terbain hami marpungu di jolom marsa di niroha martangi yang tuho di perbaga-baga hodo di bagasan hatam mol adong dua manang tulu halak marpungu marhiti guarmo lehonom mudona pinanggeduna sida ale Tuhan pasaut ma baga-bagami tangi ma pangedon nami leo mana tahu hanguluan nami leo ma dihami seliling di hasyanganon parbinotoan di hasit tongami dohot di hanguluan saling nilengna maritihiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kudul mahita. Mari deta.
Tatang ma pati di bata, dia nek siat pati paupaton dohot lapatanna. Ingot hamuma pabadiaon ari minggui, inomari ma ulahamuna nasa sulamuna. Alai anggo ari papitoni, ari paredani Jehovah di Batam dui. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anak mupe, manang burung, mang naposom lailai, mang naposom buru-buru, ro di pinahamu, ro pangisi ni hutani halak, namang ibati hutam. Ai dino mari to padebata, langit do tano, do laut do nasa isina. Dungi maridi do imana diari papitoni. Ibayani do umbanna di pas-pasu di baca Jehovah, ari parenai jala iperbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikon dia berrohatta di bata, jalekon holong rohatta di bana. Asaunang tois rohatta diajar nasian hatani di bata. Ikon badiado hatani di bata di rohatta. Jalekon ringgas rohatta tumangingon dohot mangguruhon. Itu sak natong rak ngulu di bata lamang ulan hobar cepatik nai. Ale tuan de bata sai pargugoi mahami mangulau nombar tupatik mi. Amin. Mari dihita. Jok kita. Tato poti madosatta martangi yang mahita. Ale tuan debata nabadia jalana bonar. Parasi jala partaluk niroa jalana basar doho. Saya marpangulai maroham midahami. Tiba ini saya sama sude dosa nami. Danga dong nau pangasok kami dukun asin niroham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo na pangasok kami tujolom. Di bahini pasonang jalapuli mahami akan hinukop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bagabag di bata taringot tuasan dusatta. Isebe mangaluon akan na pinilik di bata do nama mitori. Ise do nama dabuhum hamagoan Kristus Yesus do naung mate. Alai dada hola ni. Naung mulak mangulu do jala disamu di bata do ibana mangedok kita. Hasang apa ma di bata na di gijang. Pudul maida. Mari kita.
Epistel di Binggutta sadarion imadesian Job 33 pamuka maisan ayat 26 sahat 33 tajahama secara responsoria. Molo martangiang ibana tu debata jadi asisian nama ibana jala pak taredon nama buhina tu ibana mardongan olop-olop jala posongonna natu jolma nagalei hati goranna. Balik ibana paluahon hosakku asunang turun tu bagasan hamagoan jala malsiroa nguluku mardida hatiuron. Naing manugion tudina mulak sian hamagoan asa dipati rohana marhite sian hatiuron ni hangguluan. Sai para teateon maon arejo jala tangimon au sip maago asam hudadati mandok hatakon. Alai molotung adong dope sulam sisulonamuna tuau haruhatau mai ai dipagi dorohaku naing mamitoriho. Ido saatna martua do natumangion hata ni debata jalan na pioksa. Amin. Mari kita. Tahdak koma haporsiottai sokona hidak ko nidongata sa porsa di sadok portibion ra mahita madok
au porsea di bata Jehovah, ido ama paragogo na suatu dosan na palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di bata Jehovah na sasadai, iman tunibun si Maria, na bagabea siya tondi perbadea, andorang so habubuan. Ido tuhatta, na tumawon na bernit, di banguman ni Silatus, na may tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tuwa tubaduturo dung ditanom, na mula mangulo dari patuluon, na manaik surgo, lahundud siya mo di bata Jehovah, amanay pargogo naso hatudusani, di simay mana pangulak sogot tutanaon, mangumi halak na mangulo do namate, au porsea dito di perbadia, jaladong sadahuria na badia, huria atau panhalak Kristen akan abadia, do dia sani dosa, do dia tay naman dok, mulak mangulu so daging ni halak nang mate, do dia ngauluan nasora sudah. Amin. Udul maeda. Tapi bagaimana titing na masa duriata? Tabigema tikting ni huriata di bagasan mingguon. Naparjolo. Guar ni minggu. Guar ni mingguta sadarion ima minggu rogate. Nomor lapatan martangiang. Dohot topik. Dang masohot martangiang. Na dienet sian Kolose sada ayat sia 1:14. Napa duahon? SK Mutasi Pendeta Fungsional HKBP Mampang Perapatan. Di hari Minggu 17 Mei 2026 di ibadah pukul sia 30 bahasa Batak. Di Patupado ibadah paborhaton dohot pangujak konon manang pisah sambut Pendeta Suryani Ida Sihite STH. Laho mutasi tu HGBP Resort Semper, Jala Pendeta Lydia Teresia Butar-Butar MTH, Laho Marhobas di HKBP Mampang Perapatan. Hobartusi songon bentuk hamuliateon ni huria di pakobasion ni Pendeta Suryani Ida Sihite STH Salelengon di HKBP Mampang Perapatan, papungu pelean amplop mahita dohot pelean paduahon tujolo. Napatuluhon Kompen Distrik di hari Senin tanggal 11 Mei 2026 pukul 10 WIB di HKBP Jatiwaringin di Patupado Kompen Distrik HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Kompen na didohotan ni pelayan penuh waktu dan keluarga, pendeta pensiun dan keluarga, serta Ina Sarpat. Hobartusi borhat do padita resot dohot padita fungsional beserta keluarga madohoti kompeni. Napa opaton? Pelean amplop gotilon dan tahun transformasi 2026. Sadarion Minggu 10 Mei 2026 tapasahat ma pelean amplop tu kebutuhan akka ulaon ni huria namar pardomuan tu pesta gotilon dohot tahun transformasi HKBP tahun 2026. Tapasahat mai ditiki marsijalangan di paradedo ingananna di labung ni pitu haruar. Napalimahon pesta parningotan hananaik Tuhan Yesus Kristus. Di hari Kamis 10 Mei 2026 ima pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus marpungu dohita di gerejaon bahasa Indonesia pukul 7 WIB, bahasa Batak pukul 10 WIB. Napaunopon parmingguan sikola minggu di hari parningotan hananaik ni Tuhan Yesus Kristus. Di hari Kamis 10 Mei 2026 pukul 10
di patupado parmingguan sekolah minggu di ari parningotan ari hananai ni Tuhan Yesus Kristus namaringanan di gedung serbaguna. Papi Tuhon, Bajar Gotilon dohot tahun transformasi tahun 2026. Dalam rangka mendukung kegiatan Gotilon dan tahun transformasi tahun 2026 akan diadakan penggalangan dana dalam bentuk bajar untuk setiap week. Marilah kita turut mendukung dan berpartisipasi dalam kegiatan tersebut. Jadwal bajar terlampir. Napa waluhon seminar keluarga. Hobbartu pra perayaan pesta Gotilon dohot tahun transformasi tahun 2026 di hari Minggu 24 Mei 2026 pukul 12 WIB maringanan di gedung gereja naeng di patupado seminar keluarga dohot tema membangun keluarga yang mengasihi Tuhan sepanjang generasi. Narasumber Profesor Dr. Prieda M. Mangunsong Siahaan MED Psikolog di akar ruas nihuria nanaeng parsidohot di ulaunon wajib mendaftar tusit tuawik paling lambat Selasa 10 Mei 2026. Pinabotohon tusude ruas nihuria HKBP Mampang Perapatan Asaria Madohoti ulaunon. Napasiahon Family Gathering Week Opat. Hobbartu pra perayaan pesta Gotilon dohot tahun transformasi tahun 2026 di hari Rabu 27 Mei 2026 naeng di Patupaon do Family Gathering Week Opat maringanan di bumi perkemahan Ragunan. Borohat sian gereja pukul sia WIB. Pinabotohon tusude ruas nihuria di week opat asa mendukung huhut roh madohoti kegiatanon. Pendaftaran dapat dilakukan melalui Nyonya Silalahi Inang Mawar Boru Sirait. Nomor handphone terlampir. Didaftar hema paling lambat Jumat 22 Mei 2026. Napasapuluhon Bajar Seksi Naposobulung. Hobbartu mendukung salah satu kegiatan distrik Nadidohoti Naposobulung HKBP Mampang Perapatan ima turnamen futsal putra Piala Preses 2026. Maka sadarion Minggu 10 Mei 2026 di Patupa penggalangan dana berupa basar dung sidung parmingguan pukul 7 dohot pukul sia 30 WIB. Napa 10 sadahon kunjungan gerejawi Ina Debora. Di hari Minggu 10 Mei 2026 Ina Debora HKBP Mampang Perapatan Patupahon kunjungan gerejani tu HKBP Bandung Reformanda Distrik 18 Jabar Teng DY naniuluhon ni Pendeta Suryani Ida Sihite STH tatangyak koma asa di bagasan hahipason borhat dohot mulak. Napa 12 hon jadwal kegiatan tengah minggu. Akka jadwal kegiatan parpunguan di parsitongaan ni minggu boi matai huton hobar naung diaturho di buku tikting. 10 tolu pertanyaan week di hari Selasa 12 Mei 2026 mamuka pukul 10 sia 30 WIB Patupaot tado pertangangan week di week 2 di tuan rumahi keluarga Tikos 5 juta Inang Boru Silong di konsistori. Week 4 di tuan rumahi keluarga S Sinaga Inang Boru Gultom nahinan maringanan di GSG. Rap mahita madohoti pertanyangani secara khusus ruas ni week 2 dohot week 4. Napa 10 ton namoding. Di hari Kamis tanggal 7 Mei 2026 nunga marujung ngolu amang Robin Siadari marumur 77 tahun
Amatta ni Inang Luisi Hutajulu, alamat Mampang Perapatan Sada, nomor 14 RT Walu RW 6 Wik 2. Ditaruhon tuudean di hari Sabtu sia Mei 2026 di TPU Kapung Kandang. Tabuan ma ditangiakta asa tuhatta nama ngapuli keluarga na tininggal honna. 15 ruas namar sahid. Tabuan ma di bagasan tangiakta akka ruas namar sahid. Hatani debata pasaha madalammu tu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon. Tersurat di Pesalmen 37 ayat 5. Namar ulang tahun parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriatta namar ulang tahun di bagasan saminggon. Didok hatani debata di tangas siamun nado gajang ni umur jala dihabirang nado hamoraon dohot hamuliaon. Poda tulu ayat 16. Nomor 10 itu namar ulang tahun pardongan saripeon parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun parsaripeon tu ruas ni huriatta namar ulang tahun di bagasan saminggon. Didok hatani debata alai di jolo ni saluhuna masih haholongan situtu mahamu ai dihukupi haholongan ni rohaido godang dosa. Sada Petrus 4 ayat 8. Sablalu perhepengon terlampir akka pelean hamuliateon dohot na asing nasojinaha ditiktingon taidama diharotas acara na adong dihitabe songonima tikting ni huriatta di bagasat saminggon tuhat tama mamasu-masu. Mara deviasi nomor 2 Pak Sia ayat sada ujungna rupa pembelian sada A sada B. Masa
Damene debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhate. Amin. Oras madihita salutna. Atani debatan nagabe barita nauli di Mengguta Sedarion. Tersurat di Kolose Sada ayat sia sahat rodi ayat 14. Tapi huti hutma asa hujaha di tonga-tongata sian Kolose Sada ayat sia sahat rodi ayat 14 songonoma tersurat. Dibaheni dukku begi hami dang macohot nak kami tumangyakon hamu jalamangido asa diguhi dihamu patas ni roha manada lomo ni rohana marhite-hite nasa hapistaran dohot habisuhon partodion asa marparangen natama dituhani hamu gabe halomuan situtu jala marparbuehon nasa ulaon nadenggam laos gadda dihamu panadaon di debata gabe margugos itu tuhamu hobar tugugo ni hasangapon nai makorhon nasa habengeton dohot labas ni roha mardongan las ni roha madok mauliate mahamu diamai naung patauhon hamu majalotohap na di bagasan hati uroni si teanon niak kanabadiai ainunga di roro hita sian gonggoman hahulomoni jala di paucat tita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana di bagasan ibana do adong di hita haluau ni ima hasesaan ni akadosa songonima saatna na di hari minggui molo taingot nunga markantate hita teh kantate ima mangedehon ede pujian tu debata. Minggu tasaunari mengajak kita asa martangiang. Imana de goar nakin rogate. Minggu rogate omma minggu na perpudi setelah Paskah. Ala hari Kamis parningotan dihana naik ni Tuhan Yesus ma. Jadi komunikasi ta tutu hatai dang be marhitena tampil taida secara fisik alai marhite tangiang nama hita pajupa dohot ibana. Laos di bagasan tiki sonarima perlu dope memang saya para taratauta tentang tangiangon. Alanang pe naung gabe kebiasaan yang baik namar tangiang odi hita. Alai saya dope tarida halak Kristen dang dope ngulusi partangiang. Biasana saya adong dope juru-juru doa orang-orang tertentu. Ai sugari didokon bergilir ganup palak ba totu gudang dotong naso siap dope. Mudah-mudahan salinai ala saya tataringoti taringotu tangiangon lam termotivasi kita baik secara pribadi martangiang tu debata nang di tonga-tongani punguape. Tangiang ima makatai dohot debata berbicara berkomunikasi dohot Tuhane. Alai dakulan sekedar percakapan rohanion lebih kepada pertemuan dengan Tuhan. Jadi napa jumpa dohot Tuhani dohita ganup martangia kita. Dakulan sekedar nama katai alai dang taida Tuhani. Manang tapasaha dunia tangiang ta alai dang pajumpa hita dohot Tuhani. Jadi lebih daripada percakapan rohani do tangiangon. Alai mangodolhon tentang perjumpaan dengan Tuhan. Ido sebabna saya dong do halak perjolo-jolo meditasi menenangkan dirinya hohom dia dopan di debata mencoba menghadirkan wajah Tuhani di adupanna
baru piasa dipasahat pangiduanna. Idoban nagabe sasitong na mulo taingot ajaran ni Tuhan Yesus. Mula nang martangyak koina masuk maho tu bilut mo, tu kamar mo, tutup ma, dungi pasahat ma aka pangiduan mo. Danga pala ruang khusus nai maksudna. Alai buhado hita bui secara sengaja, secara konsentrasi dohot fokus pajuk padohot Tuhani baru biasa tapasahat tong nangaka pangiduat tatu ibana. Jadi kalau misalnya kita berdua, mestinya memang diawali dengan meditasi atau meditatif, pahohom diri dia depan di debata, ubain lagi bisa dong warna tong nang saat teduh mulohia tong nang tabige hatai. Jadi kita saat teduh dulu, hohom jolo, bayakum masonari, dang dope pajupang alai ngatur si patapasahat pangiduata, wado di rohamunai. Kan hurang ture doate kan, alai jolo tabayakum majolo memang nunga dia dopata Tuhani sonari, lalu tapasahat maka pangiduata tuibana. Alamat doa juga harus jelas. Ima di formasi tangiang nan yajarhon ni Tuhan Yesus tuhita. Ale amanami na di Banua Gejang atau Bapa kami yang di surga. Ido nagabe alamat ni tangiang ta. Alamatnya harus jelas. Tujuan ni tangiang nata pangidohonipe iko dotakas natu Tuhan ide. Dang tujolma buasa odolonok kono museon ala seolo de pejujut binigi sahalak na martangiang dungsay martangiang ibana disukun na di samping ne buhado na kidi begi otang yaki mantap do. Jadi seolah-olah pertanyaannya itu isi di bana martangiang tujol mana di samping ne do na di punguan do manang natu Tuhan itu. Ubain nagabe memang ya namanya juga bertemu dengan Tuhan. Pasahaton pangiduata alamatnya sudah jelas. Lalu memang rekod matong nang akahata si pasahatot tatu ibana. Diorai Tuhan Yesus dohita tong nang tangiang na bertele-tele. Ate kan? Tangiang na mulahulak. Alai tangiang na ikon takas marupani tapasahat tutuhatta. Tangiang na mulahulak, tangiang na bertele-tele, dang sarupa itu tangiang na gajang. Molo tangiang na gajang ima ala gudang topik doa yang harus didoakan, ya panjanglah kan gitu kan. Alai na diorai ima tangiang na mulahulak, dia matangiang na mulahulakon. Contoh sederhana na nahya UBG ima, molo pagudaku Tuhan na misalna songnia kan Tuhan nang songnonya Tuhan ale Tuhan headu bege musong nita he au headu bege songni gabe hukiritisi ai sedo dijo naing naroha kan Tuhan itu manang na ya kebalikan nai kan Tuhan ai bahasa songni tutune kataona te kan Tuhan mulai dibalik gabe hantu. Jadi memang sotong terselipi, ya kan? Tuhan gabe hantu tajo gabe alamat ni tangiang tai itu hanya sebagai contoh sederhana saja. Alai memang molo naikon gudang do si tangyak konokon sabar mahita tongate. Au dita pertangyangan wek opat mang na wek piga do ya hudokon duwek dua dorai molo sosala, iya kan? Jadi molo tangyang niha KBP, ruas niha KBP, gajang, alai huboto do kodena, nang selesai namai, ahamai. Digijang di saluhut na pangiduan nami, saya sama Tuhan, dosa nami. Oh berarti nang saya nama tangyang inaroha do kan? Jadi adong do memang moliate marupani ala saya dong do kode-kode na songonon, ya kan? Nah artinya silakanlah doa panjang karena banyak topik doa. Memang hita hak Kristenoton tak pula dong doa-doa pendek di hita. Mulu agama tetangga tokan adong doa-doa singkat nasida.
memulai sesuatu ahai dok teh bismillah ayo kan olo anong dekan molo dapat sesuatu na menguntungkan ahai dok teh alhamdulillah molo kecelakaan astaga pikirullah jadi adong do memang doa-doa singkat nasida jadi memulai molo bersyukur mengadopi paru kilon adong doa-doa singkatna alay lang na madokon hitan na subuhi songoni. Doa-doa singkat ini pun penting. Tidak harus memang panjang. Lalu pernah juga bertanya kepada saya, Amang Padita, waduh tutup sikap kita berdoa. Sungguh dia do, tutup mata do, lopi tangan do. Menurut saya memang itu perlu do memang diajarkan. Tapi saya dalam perenungan saya mengatakan begini. Yang terutama bukan buat Tuhan, bukan posisi tubuhmu. Tapi yang terutama bagi Tuhan adalah posisi hati kita. Jadi boido tubuh ni halak songona hokom berengon. Ailai rohana atikna maperdo. Itu benda gabi memang tumagom mapit-pit. Ala boha, ala diurupi kita posisi hati kita jadi benar. Ay sugari bolak kita atik na pahian di dongatan na di julut itu saya tapar rohon. Ujungna tangyangi dang bitu sila rohata. Iya kan? Apalagi mulut tiki laut tangyang mangan misalnya. So ya kan? Sugari bolak kita HP menu sudah nga dipajang di julut tahun. Nah dia itu nengal langokon. Saya ini ngomong nih HP martangyang dope. Iya kan? Nah oleh karena itu memang oke lah. Mata kita ditutup, kemudian tangan kita dilipat sebagai tanda sujud kita. Tapi sekali lagi yang terutama adalah posisi hati kita yang Tuhan perhatikan. Apakah sungguh-sungguh hohom martangiang tua dopanna dohot akan asinge. Nah, om manuaing aka amang inang, dihita saluhutna jala memang tentu tangiang dakkolan na menyangkut tentang diri kita. Saya yakin anggota ringot tu akan narikot dihita nung atatangyak ko ni. Alay belajar majolohita siyan turpuk sedarion. Paulus dido ibana manotong do martangyang ibana. Jadi dakolan sesewaktu alay manotong do ibana. Na martangyangi atau katakanlah dengan topik dua kita sekarang ini disebut dengan tetaplah berdoa. Sian hata ido boi niat tusan bahwa doa ini adalah seperti napas hidup orang beriman. Jadi sepertinya misalnya kalau tandanya seseorang hidup ya marhosa ma ibanat to. Gitu kan? Molo tadani haporsiot na mangulu ya berdoa. Itulah napas hidup orang percaya. Tapi mestinya memang ini kata tetap manotong puasa. Alai dok kenakingan songon hosa na bernapas hidup hita. Dan mungkin kita bernapas sehingga na mengisi bensin. Huisi maju manogot penuh. Ya kan? Dungi mardalam ma. Dungi penduduk habis baru pe asa huisi. Langsung nihita na marhosaon. Itu teh kan? Alai seiring dengan gerakan kita dok kan? Gerakan kita atau kehidupan kita lah. Di situ hita na martangnya. Berarti dakolan saya holan sehali. Alai ikon terus menerus dohita hidup di dalam doa. Jadi dakolan songon rumus tikimangan rupani tulu hali mangas sedari. Manang lau modong dohot hicat di simahita na martangiang. Molo itu rumusna atong taban nama jadwal manganona teh. Asa gede gumudak kita martangiang. Dito teh. Hape sa sitong na dagsong niya teh. Ikon na terus menurus dohita na martangiang pasahaton dirita ngulutta tu debata setiap saat. Lalu kemudian dakkolan menyangkut taringo tu dirita nakin. Paulus madokon dukku bege hami dang masadi manang manotong do hami martangiang manang yakko kamu. Di bege. Ima taringo tu jemaat Kolosion. Jemolo tabereng Kolosis ada ayat 4. Ku bege hami do taringot tu haporsio muna di bagasan Kristus dohot holong muna maradopon akan aporsia duk ku bege hami ima ayat sia. Jadi memang sian ayat 4 kemudian duk ku bege hami di ayat sia maka dia mendoakan jemaat itu. Ala diaha ala di bege baritani jemaat Kolosion
Haporsionna dohot holong ni rohana. Luar biasa ate akan manginang bagi kita semua. Mulut tabigi barita taringot tuak kadungata. Arsak ni roha, las ni roha, olo hita tongnang manangyak kun nasida. Odo perjumpaan na jumonok ternyata dalam doa itu bisa kita sebutkan sebagai pelayanan kasih. Mungkin dan sepat kita memereng ibana. Alai marhite na martangi yang pe, nunga dohot sa sitong na hita melayani sebagai mitra kerja Tuhan. Ubay na gabi bui dohonot tatong nang bahwa doa adalah juga mitra pemberitaan firman. Jadi mulo tabigi di namar jamita sunarikan diawali dohot tangiang lalu ditutup musai dohot tangiang. Macalas roha dakkolan ruasi tangyak konokon termasuk dotong nang hamyak kapar jamiton amang inang perlu dotong nang tangyak konom muna. Misalnya mulo tiki di pertangyangan kan au sai tinggil dosi parioko molo dohot ruas ni huriai manangyak kon iba rupani asa tetong margugo deleo bisuk lao makatahon hatani debata. Song ni dotok kita ganuk marminggu rotuson. Jujur maju hamu. Arung donak kimanang yakonao olan sahat atau mimbaron. Arung do. Dangadong bereng mani asini roaki kan. Mana kola diberek kamu nakingan roi basian konsistori. Bah las tulu heli badudut amang muntion. Ati nai do naeng diapil-apil hamu. Iya kan? Nah, sasitong na sugari diberek kamu song ni, iya kan? Ayon do halak dang do pemarjamita seseorangi ngamit top proporsiona. Ah, gimana mesti itu dia mau bunuh nandu jamita. Dang do pemarjamita ngamit top proporsiona, tapi siya na to mangihod doro haporsiaon. Tumagod dotong Tuhan, imana do noaing namarjamita. Say pasu-pasu ibana Tuhan. Leo bisuk na siya ko. Asa hobar to hatami di hatahok katami. Dungyat tong hohomi hita manangihon at tong. Si pata dang pemasuk turoha tong niuduk ko na tong bote. Ido. Asa buha, asa song na semangat na marjamitay kan ido kan. Beko kamu majolosonari sugari marjamitay beson. Inahamu isi. Ay nabuha do nang nasomenari do nang naroha do. Ujung na. Olo do magebe mago puso katong ate. Do si dohonon nang gabi naroha ya kan. Ale sugari ngay tangi ako kamu ato. Dungi songon na pangududuk ko kamu ma. Oh. Hape sa sitong nadakko na niya turoha mo na. Hola na mamancing sa tebe do si mga ni parjamita. Nung nga dukungan na hibati. Nga dukungan untuk pemberitaan Injil. Rupa ni. Nah oleh karena itu memang saling mendoakan lah. Itulah maksud kita sekarang ate. Nung nga dohoti pelayanan kasih. Nung nga dohoti tong nang mendukung pemberitaan firman Tuhan. Jala Paulus disosong nido. Hola diingot, hola dibege, ditangyakon. Bidege barita ni natoras niba, tinangyakon. Niingot natoras niba, tinangyakon. Dangadong si bahenon, nanggo palatang yang ito. Ito kan? Niingot dongan niba di rumah sakit nina. HP sibuk kita di Jakarta. Buasa ya handphone terus bui notifikasi. Ya enggak? Setiap saat handphone tatiop do. Buhamo losong nitong nang setiap saat. Ganup tabigi gudang do akainang amang sitangnya konokon. Dedo kan? Gudang. Songono dokon nakingani. Tidak harus panjang-panjang. Singkat-singkat saja. Bayangkan dah suku tudokon sada gambaran ni sahalak ibu, anaknya lagi sekarat di ICU. Dia tidak tahu apa-apa mau melakukan apa. Alehohom do inange. Dan gejang tangyang na Tuhan, saya tahu engkau punya kuasa. Di kamar sebelah anak saya tidak bisa saya jenguk. Tapi di tempat ini saya berdoa. Sembuhkan dia. Itu napi nasahat nato ibana. Tak sahat ibana lau tu si. Alay tangyang na sahat do. No oleh karena itu memang ngolu si partangyang na songonomma. Jalahudok nakingan. Tu jemaat do tangyang ni si Pauluson. Dang taringot tu dirina. Itu berarti adong tangyang pangodianon. Kalau di gereja kita kan ada tim dua syafaat. Itu kan? Syafaat di botohamu dulu lapatan ni ahatahe syafaat. Menjadi pengantara mendoakan orang lain. Kalau ni agak otik do pehami di dua syafaaton amang inang. Mulubuy niya teba mabilangan na. Ay holan tuluhalak do si pata. Holan opat talak do si pata. So ini kan, api macegudang sitangnya konokon. Gak apa-apa ya kan, hala hubereng budi mana marhite Zoom. Budi marhite na on-site di konsistori. Kalau kita mau seperti itu, saya mau amang ikut berdoa. Dimasukkan nama saya, lalu dibagikan nanti
lingjum itu gitu, supaya kita bersama-sama berdoa. Manangyakon ruas ni huriaka, manangyakon pertibion, dakolan lekor riko. Jadi doa tidak boleh egois juga, tersong ni marupaniate. Alai ikon doa untuk pelayanan, doa untuk pangodianon maradopon akar ruas ni huriata. Matang yang ni si Paulus. Itangnya kon ni manado ruasi asa bisuk jalalas ditada lomoni rohani debata. Bisuk manada lomoni rohani debata. Hati-hati ona manginangate di partikia sonari olo do hita gudang akka hoax. Adong dotong nang bisuk alai bisuk manguloki. Ibota bisuk manguloki tae? Ya tipu muslihat iblis lah. Ya kan? Jadi bisuk ibanan yang alai mangototoi dolona, ya kan? Alai yang gona ditanyakan sonari oleh Paulus ima di leona bisuhon perbinotoan lao manakasi lomo ni rohani debata. Betapa hebatnya itu. Hikmat itu diberikan Tuhan bagi kita untuk menyelidiki kehendaknya. Manakasi lomo ni rohani debata. Jadi budu tagan dekot ternyata perbinotoan dohata porsiaon. Halak na porsea di tangannya ilmu pengetahuan itu bisa menjadi berkat. Tapi di tangan orang-orang yang tidak akan takut akan Tuhan, pengetahuan itu bisa berbahaya. Bisa mencelakakan orang lain. Tapi kalau ini dimintakan Tuhita, di leon debata parbinotua Tuhita, di leon debata bisuk Tuhita, takasima lomone rohani debata marhitei, analisis. Pahami, apakah ini sesuai dengan kehendak Tuhan atau tidak. Lalu kemudian duk takasi asa dibotohamu parangen atama maperbuehon perbuena dinggan. Jadi lanjutannya, haporsiaun takas diboto lomoni rohani debata, tapi bukan hanya tahu tentang kehendak Allah, tapi dia juga melakukan itu marhite buah maperbuehon perbuena dinggan. Di situ terdanik kedewasaan haporsiaun. Jadi songon hau tanda dewasa itu sudah dewasa matang, dia berbuah. Songon ini dotong nang haporsiota. Jadi dang sae holam majalo. Alai ikon dot saat nah kita memang lau mangulaho doh maperbuehon sesuatu. Itu sebabnya ada orang berkata begini, berhentilah untuk hanya sebagai receiver, tetapi biasakan dirimu menjadi giver, memberi. Bukan hanya tahu menerima, tapi juga memberi. Nah, sugut tudokon ditongani ibadah pagi. Kebiasaan namihan di mahasiswa, aung dongan nami kelompok perokok don. Suatu pola tersinggung kamu akamang nama risapate. Olan sebagai gambaran don. Jadi taboto do kiriman sian natora sedang pola begitu gudangon. Ujung nagabe oloma holan sada-sada dituhor jarang do namar bungkus. Sada rokok bodo satingon mar piga-piga halap. Sahat tu naung garis nai pemera song ni rupani tong dope sangot nai terhilalain na. Ya kan? Jadi dong berdua di si ahli cerita, molo mar cerita mana, molo marisa mana song ni mana hebatna. Ale tangan notong domain song ni. Hebat cina ke puang dosetena. Ada di pihak kodongan na segaretna. Lau menjangkau di mana tongong. Ale hudu di tekan-tekan ibana buti. Tekan. Nah hebat puang dosete. Mengajar boy di mana tanpa buku, mengajar hita. Tap na oh aung dope HP narohana kamarisi dope. Sabatang teh leh ini mana song nega sabar. Ala dijaha dengan non song nok kebiasaan na terus gabi dokon di bana ma. Ai tuhor le sel-sehali asai foto wargana gabi na maruban itu iba. Jadi maksud tu unak kolam majalo hita siat Tuhan. Kedo kan? Ikon radio hita tong nang maperbuehon ulau nadenggan siat Tuhan ini. Kalau misalnya ada lagu kita mengasihi lebih sungguh. Karena apa? Tuhan sudah lebih dahulu mengasihi kita. Jadi nunga tajalo na denggan sian debatasa sitong na maperbuehon na denggan omma. Omma ulat tosonari muse. Alai ditanyakan si Paulus dulu muse huriyai asa di bagasan kesabaran. Margogo mengadopi AHP. Jadi memang kayak seperti sistematis ini sekarang. Imannya yang benar, berbuah lebat, lalu kemudian tahan menghadapi masalah. Odo nguluni si pertanian. Tangiang i bukan untuk meniadakan masalah,
Tapi tangiang mangalehon gogo tu hita mangadupi manang AHP jala marpakirima. Iban nagabi tutu doh kata amin. Ate itu kan? Ahado lapatan ni amin tahiya manginang. Sesau ma kan itu kan? Mulo di hata batak maduk hata pasu-pasu ahado dia lusi. Emma tutu kan hirai do na ingatong kan emma tutu kan itu kan ala so maduk haton dang pula ta sambo tetong do emma tutu do ta hado amin. Anong do halak alamak katai do tahedo tutuhanin na botima gabe na mana musitong kan akhir ni tangyang. Dang na pala song ni natadok konsonar dito. Alai kita amin kan. Doa itu melahirkan kekuatan bagi kita. Jadi gugudo halak si pertangian. Alai dang lau manguhumi manangyak kodongan na do. Imana tadi di Yesus Kristus. Tiki masuk ibana na yang tersilang nama martangiang do Tuhan Yesus di Taman Getsemane. Ale Tuhan, ale amang mulubui salpuhom masyanau panginumanon. Alai dang rohaku, roham manasau. Tersilang do Yesus? Tersilang. Alai margogo do ibana? Margogo. Dia matagdana margogo Tuhan Yesus hidup ko martangiang ibana. Tiki roak kaparopuan mananangisi ibana. Ahal di doko Jesusi hatana alusna unang maaw tatangisi alai dirima dohot yanakkonmu tidak cengeng tidak minta dikasihani. Itulah menjadi salah satu ciri dari orang yang rajin berdoa kepada Tuhan. Ubana gabe di dokon tugas kita adalah memberi molohurang jalo masian Tuhan ni tarsong ni rupanya to. Jadi siat Tuhan tayo memang to. Jadi alai mulununga tatang yakon margogo kita mangadupia. Ahama muse. Sada hatana kaluar siat Tuhan ta Yesus di kitar silang ibana ima pengampu nado. Alea mang ampunilah mereka sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Hata pengampunan. Jadi parholong do halak namar tangiang. Pengampun dia, tidak pendendam. Hatop patop di mana manesa dosa haurangan idongan. Itulah kekuatan namanginang. Jadi mari hilangkan dulu ini sekarang. Kita sebutkan kita sebagai orang yang berdoa alai parhosom. Tadok kita si pertangiang alai perbada. Tadok kita si pertangiang alai parungut-ungut. Ondang adong di diri ni halak na porseaon. Molo memang Yesus do nagabiti ruwata. Nah oleh karena itu tahan kuat menghadapi apapun. Alanya ala tangiang do dalanna asa taruliho. Apalagi mulo yata bigi hatani panurak Jakobus 5 ayat 10 namar gogo situ tudo tangiang di partigor molo dihaburjuhon. Kalau kita mau tekun. Lalu kemudian yang terakhir ima dung monang hata madok mauliate mahamu ni nasi Paulus mesti dia ada ucapan syukur yang terus menerus dia perdengarkan dan ajak kepada jemaat. Alanyaha alanau marga nunga di para de Tuhani di hitanina nunga di roro hita sian haholomon tuhatiuron jalan nunga di lewat tuhita hasesaan ni dosa. Nunga di lewat tuhita hasesaan ni dosa. Itu berarti memang warisan kita bukan hanya dunia ini bagi halak akana si partangiang. Alai nunga sahat haporsiona tuna manotongi ima dihanguluan saliling nililingna. Oleh karena itu memang sekali lagi macai rikot di minggu rokate sonarion sai manotok kita namar tangiang. Alamat nanunga jelas nakin akatangiang pangidoat tatu debata iko si pasahatota so nabinani Tuhan Yesus di tangiang aliamanami. Rikot dora sunggulat tu hiton ala didokon Yesus on gabi formasi begitu kita berdoa. Alamatnya sudah jelas tadi. Lalu ada 3 permintaan yang pertama dialamatkan kepada Tuhan, baru biasa dari tolu pangidua taringot tu dirita, tapasahak muse tolu tu Tuhani, ay hodona punah harajaon, dohot tagogon, rodi hasangapon, saliling nililing na, baru kita tutup dohot hata amen. Tolu pangiduan na menyangkut duririta. Masa kini, arina salpu, dohot arina nengro. Tarida do ditulu pangiduani. Leon matuhami sadarion hangoluan nami siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan nomor dosa tuami unak kami togihon tu pangujunan itu masa depan kaya itu amanginan. Jadi ketika kita hanya mendoakan doa Bapak kami pun sebetulnya kebutuhan masa kini saya sudah Tuhan akan cukupkan, kebutuhan masa lalu saya Tuhan akan tanggung.
Masa depan saya Tuhan jamin. Sa sitong na oddo di ngulunya kana porsia. Asa marhite siya ni sonari, ang giat niyan marhite pengajaran, marhite trupuk sa darion. Sailam dijujui hita. Sekali lagi, pasahaton nguluta. Dohot ahanarikot di bagasan ngulutot tuadupan na. Alayunang lupa, madok, mauliate tu ibana. Apapun yang kita alami, ucapkan syukur selalu. Alamang nabuhape, saya dong do guna ni aka na dilowas di bata di bagasan nguluta ng piak kaparuk kilo ni. Lopit tangata, martangya kita, pasahat tuntutu hatay sa luhut narikot di nguluta. Amin, martangyang maita. Mauliate madihot Tuhan namin nung ataruli kami di hatam di bagasan partikian waeng. Apala di minggu sa dariot Tuhan, di ajar hokko tu kami asa manotok kami martangyang. Dadaholan sesewaktu, alay sepanjang beraktivitas kami di ngulu nami hari-hari, say pakyon nami tiki, ruang khusus di rohan namion, lau pajup padohoto, lau pasahaton nahu alami kami, las ni roha, arsak ni roha, harapan song ninang akana, pergumulan di bagasan ngulu nami. Alay dadahola tutu menyangkut diri nami, dohot do menyangkut huriam, menyangkut dengan nami sa parpunguan, bangso dohot portibiope, atong luas mahamele Tuhan, gabi halak si partangian, jalan mangulu di bagasan tangiang imahami, lau si matong nang ordihonon nami sa luhut na karuas ni huriam, asa pasu-pasu masian na met-met sahat rodi akan na umatuape, sarihon akan narikot di ngulu namion, jala totong ale Tuhan say patongok kami, tunataw las ni roha nami, ale molo masa di luas cuaka pangujunan, say leon gugu di hami, salam tau kami marhapor siyaon. Ale totong menangale Tuhan, lowat kami manupahi ulaw na kanarikot dito nga ni huriam, marhite parbue na dinggan, dadaholan marhite materi alay pikiran nami, gugu nami, dohot partisipasi nami pe, molo-olo kami mendukung dohot menghadiri sa luhut na kaulaw naong dirancang huriam, sa sitong na nung membangun kerajaan Allah kami, dito nga tonga ni Portibion, tatap mana di bagasan nakaparsahiton, leona muhama malum tu nasidebe, nang peso huguari kami nasida marsada-sada, alay tung di botoho jala di idaho do Tuhan, aka ise nasida jala ahas sahit na dong di pamatang nasida, margogodo Tuhan huasom, pasu-pasu makaubat na pinangan nasida, tangan akan na merawat si panganon sinumo petahe, nang di dia nasida berbaring nuaing, asa paheheo mo manasida meninggalhon akaparsahito ni asa hipas jala boy muse mangulak kaulaon marsaor nang ditongani huriam tanya kuno nami tong nang keluarga almarhum amang siadari alanaong di joho amanahu alongi hamion ale Tuhan apu lima rohani ina nami boru hutajulu rabdo sudia kaya nakon rodi akka pinoparna petahe apus ma ilu-ilu nasida sikatamwe dohot ekelas ni roha sian pasu-pasum asa tong nang buhi na sida marnida akan nadinggan dibalik ni arsak na niluasmu tungulu na sida. Ale Tuhan nami tangya kuno nami do nang akan na marulang taon. Diari sa darion sa hatwa ka ari-ari na mangihud di sa mingguon. Siya ko do tutu gadyang ni umur. Atong say tabay magadyang ni umur di na sida. Ihut manang akadinggan basa dohot pasu-pasum. Lehon na munang akan na pinarsita ni rohan na sida. Atik adong akapangiduan na sida naung leleng di pangidu siya ko Tuhan. Say tongos may dinggan ditikina. Ali Tuhan huingot tami dututu rombongan paduan suara ina Deborah. Naborhat mangibati huriam di Bandung Reformanda. Posra nami le Tuhan nunga di bagasan nahi pasun da sidan waeng. Rap mamuji pasangap guarmu di huriami. Atong se pasu-pasu make hadiran nasida. Dohot panidang yon nasida marhite ede. Luas tong nang naposom. Majami tahun hatam di tonga-tonga ni parmingguon. Ragam tahenaw pangiduhami siyak ko Tuhan. Ho manamadungan ni hami lau mangulahon sa luhut nai. Pasu-pasu mahami nang dinalaw mulak anon tuak kabagas nami. Ramoti hami diak kapardalanan. Saya perjumpa hono memahami dohot. Akan nadenggan nauli nadenggan. Asa gok puji-pujian marohan nami dia dopamu. Sesama dosa nami mau liate diho. Di bagasan Yesus Kristus sami martaniang. Amin. Mari temahita laus tapasa mapeliatta.
Jongjong mahita tadehon maaya tulu. Tatang yakon mapiliata tu adu panitu hatta martang yang maita. Ali de bata amanami na di benua gijang hodo haroroan ni saluhut sililon na dinggan dohot na saulibasa na maliutus. Upasata memasian na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho sai jalo may gabi uap na ucus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulo na rajon mo dito nga tonga ni huriam dohoti portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami gudang ni sileon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliaman namin na di banwagidjang say pinarbadia maguarmo, say romaharajaonmo, say saut molomoniroham di banatongon songon na di banwagidjang. Leon matuhami sa darion hanguluan siya pare, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan amardosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di padopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaurhom madamena tutodim. Selamat hari Minggu mah di kita salutna.